Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 12 tarík Septembor 2024, bicí baror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Arabvision hóboror surhí ókkol. Decór baáre asé dé Ruáingar ham goróinna ókkolé atonkbadi Mog bagiyó militerir dhoilla jenosaid goijjé buli hoiyé. Keémottú moloisáf ókkolé keém ar boidecót asé dé ítarayó bekkúne mili faníye luksán goijjé dé báiyaindóre modot goijjé. Ruáinga nowa górguccí ar pablik ókkol mari félaiyé dé yíanor baabute taakid goríyoré MHRDC ye riport niyolaiyé. Boidecór hóboror surhí. Naijeriyat dhim báñga fanír zoriya 1 miliyonor bec maincór luksán óiye. Hóboror húlasa. Hotá yiánor uore NGO ókkolor zimmadar ókkolé duní dhaár lidar ókkol mili mocuwarar sáñte tákibálla hoiyé dé zana giyé. Bormár decór baáre asé dé Ruáingar lidar ókkolé atonkbadi Mog bagiyó militerir kúce kúce solí ítarar dhoilla Ruáingare jenosaid gorér buli hoiyé. Ar enkelabore enkelabor niyom torika motin gorí zaibálla aros goijjé dé zana giyé. Montor atonkbadi Mog bagir torfóttu hotá hoibár ejazot asé dé Kainsukaye Ruáingar ham goróinna lidar únore Ruáingar fáidalla koumor hátere ham gorédde noó, nizor fáidare muúntu rakí ham gorédde buli hoiyé dé zana giyé. Íte aró hoiyé dé, añárar ar militerir dormiyanot mazé soledde loráit sáf goríyoré dehá giyé Ruáingar lidar ókkolé nizor fáidalla gorédde náki koumor fáidalla gorédde. Ek októt dec boidecí insaniyoti modot goróinna NGO ókkolor neta Keris Luwaye duní koumor dormiyanot mazé soledde haçahaçi homai félon zoruri buli bicí zur diyoré hoóil. Ar ehón loráir októt mazé hondilla gorí báfa sinta goríba dé buli hoiyóre súal goijjíl. Bangladecór Kosbazar elakat rifuzi kemot táke dé Ruáinga koumor kessú moloisáf ókkolé nize dukkót forileyó Bormár zulúm bordac gorí nofarí rifuzi boinné dé 1 miliyonor bec Ruáingare sára diyé dé báiyain kudurotir afotor zoriya besáhara óiye dé dekí keém cóo boidecót asé dé egana guccí ar sin forisó dustó ókkolóttu uddúa milai boóut thiañ ókkol zoma gorí Septembor macór 11 tarík buidbare dukkót foijjé dé báiyaindór hañsé fíinit zaiyóre kessú thiañ modot goijjé dé zana giyé. Mongdu Mongnifarar Rekuwar Ruáinga nowa górgucthí aró becá-becí pablik ókkol mari félaiyé dé yíanor baabute taakid gorí lot faiyé dé MHRDC ye riport niyolaiyé dé zana giyé. Atonkbadi Mog bagiye Ogost macór 4 taríkor din Mongnifarar Rekuwat goli loráই cúru gorí Ogost macór 18 taríkot Mongnifarar gañthire kobza goijjé hoi elan goijjé dé zana giyé. Mongnifara ar Nolboinna hoóde yían bicí dhakor fara. Nolboinnar manúic ókkol loráittu basibálla sára loi Mongnifarat accíl dé becá-becí maincóre atonkbadi Mog bagiye dron ar RPG háñt aró dhoóñr átiyar ókkol Ogost macór 17 taríkor din marat accíl dé héçe Moloi Cáh Alomor duitala góror ate hañsé aicthowá górgucthí aái táikkil. Moloi Cáh Alomor góroré sairó dhákottú atonkbadi Mog bagiye gergol di beggúnoré niyoli nofaré fán gorí félaiyé. Tarfor din hítara becá-becí duk gorí mobáil loiyóre zugazug goríbar kucíc gorí raitor 4ta 53 minitor mazé 3 minit 14 sekend hotá hoi faijjé. Hítara mobáilot hotá hoiyé dé añáráre sairó dhákottú atonkbadi Mog bagiye gíri félaiyé, beggúnoré niyolto nodér hoi bicí hanahani goijjé. Abbar hítar hañsé becá-becí kol gorédde mobáil risíf nógoré. Hédin 8 bazé ekbar mobáil risíf goijjíl dé héçe Mog hotá hoi mobáil bon gorí félaiyé. Hotún baade kol gorédde héçe hé górot mazé fañssúa mobáil accíl dé híin beggín atonkbadi Mog bagiye bondó gorí félaiye. Mog bagiye hítararé eri no de ar Bangladecót aiccé dé loto fa no za buli ek mac lóti taakid gorí baade MHRDC ye hoiyé, hé Rohingya nowa gór guccít 36 zon manúic accíl dé, héçe bútore ekzon cómola beçi, 10 zon maiyafuain, 18 zon gurafuain, 10 zon morotfuain, héçe 3 macottú 74 bosóijja zákkuwa manúic mari félaiye buli hoiyé dé zana giyé. Boidecór hóbor. Naijeriyar uttoraddár fukor elakar Borono distríkot mazé Septembor macór 11 tarík buidbare fanír dhim uggúa báñgi faní aá bicí tes ónor zoriya házar házar maincór górbari borbad ói giyégói, ar bicí hóraf insaniyoti cóñgot óiye buli hóbor mozin zana giyé. Aijjar hás hóbor iyé dé eddúr, ar bicí cóña ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.